Ayosia utalilea ote okay. Esili osimea manu manu. Ayota oto ayata ota ulelei. Ama walava simea e ai masia ufana wiatofu malela ei. Na ilo ole fela nua imayo melei uma ona bei. Oa e malama lama ile wiga moni ole pologa ale oa e faiolo watu vale toi fana fana ulo fano anoa peita isio la mativa e faigo fie lava lana fa soa afai ai o se misio le atua na te fa atoa usoyo na io uma fa faunga ia gatalo mana uimea ua e maua so ia e te o la fa atusa tusa tupu ai no fopologa leise auga tele ai aupa aeta ua imisa olua matina
na amatatu ilalo aefa aina ise aso. Mana tua lefa ata oto ileta mai titi e mativa ae poto. E silia tuia ile tuputoya ina e valea to ele fa alogo. Aua ele ia vea le tamao ai ge faua i sona olo. Na o mai lava le iuga efu so to mama komoro. Ele leile moe fia ai. No ilo le moe ai talafu. E tupu ai olo popole. Atu vale no fo ai male fatu. O manuia mai le alina o sinata avale lava ma se fale motu. Tawaluga loa ile talia uie sumatoaga ile lotu. Gata lomana uimea ua e maua. Soia e te ola faa tusa tupua ilo no fopologa. Leise auga tele ai aupa. Aeta ua imisa olua matina. Elelena amata tu ilalo aefa aina ise aso. Ise aso.
ini kama Keila e oki a ufo lima Lofi e kama i a lo me makiva E te pia pia e ola i leo langa E te lepi paya ina isi tama Oia ue panga oele tamo le asa E te lepi osi a e te se i panga O te lepo kole lava i leo langa Se le ika ope ausi i le pasa Te le manu pele lei o la vau Upi pele lei Wacha se meita Here we go. Oh ya ya bamboleo oh ay ya Gotta see I'm ready. Gotta see I'm low. Gotta see I'm ready. Everybody, come on. Oh ya ya bamboleo oh ay ya Here we go. It's my party, cantare, let's get up everybody. It's my party, cantare, and come on everybody. Sonny James, everybody's out at the beach, at the park, or just fooling around. We're having fun with me and my crew. While checking out the chicas that are checking out you. Here she comes, well, what do you do? Listen to the words of Tony and I'll help get you through. Then go wink, wink of your eye, then say bye-bye. See you at the party, don't bring another guy. It's my party, cantare, let's get up everybody. It's my party, cantare, and come on everybody. Oh ya ya bamboleo, oh ay ya bamboleo, oh ya ya bamboleo, oh ay ya, oh ya ya bamboleo, oh ay ya bamboleo, oh ya ya bamboleo, oh ay ya, Ya te puedes preparar que esta fiesta va a empezar. Vámonos tú y yo, ponte en la pista que vamos a bailar. Chico, prepárate, muévete, muévete al compás conmigo, que te quiero tener muy cerca. Ven aquí, muévete, cógeme la cintura. Vámonos, vámonos. It's my party, cantare, let's get up everybody. It's my party, cantare, and come on everybody. Oh ya ya bamboleo, oh ay ya bamboleo, oh ya ya bamboleo, oh ay ya, oh ya ya bamboleo, oh ay ya bamboleo, oh ya ya bamboleo, oh ay ya. All right, my Lord and Sai, thank you so much, everyone, for your patience. Why don't we give a big clap offering for God this afternoon? Yeah, I already spoken to you guys. You guys need to find a third ring. I'm going to bring you the fourth ring. Does anyone remember that ring? The ring of joy, all right? Yeah, ole aso nei, ole aso fai poiponga, ole aso fia. Yeah, I want to remind everyone tonight that we're here to celebrate and have a lot of laughter and a lot of joy. So you are welcome to leave your seat. Please don't glue yourself to your seat, all right? You're welcome to get up and walk around and high five your other friends. And Melbourne, don't just sit on your, I'll meet South Auckland, all right? I want to welcome everyone, all the senior pastors, the committee worldwide of Worship Centre. Thank you for being here. New Zealand, thank you so much for being here. Everyone that's traveled, Pastor Paul and His Grace Worship Centre, come on, give it up for yourselves.
We already been told by Pastor Moala today that the reason why you're here is because you're actually important. Yeah, a lot of people wanted to, some of them are waiting out the garden there because they felt important, but their name's not on the board. So if you are seated, you are super important. So today, please join me and make yourself feel important, because as important as they are getting married, I will get into all of the nitty-gritties tonight, all right? But I know that we're going to speed things up a little bit. It's a hot tent here today, but I know that we are all understanding people, so I want to thank you so much for your patience, and we're going to kick things starting tonight. All right, without wedding party, are we ready? Apollo, wedding party, are we ready? Yeah, if I don't know, ready, my wedding party. So before I introduce them, I just want to quickly touch on some rules regarding Allely Estate. The bathrooms to low, they are located inside here at the main house, through the back on your left-hand side. There is, I believe everyone here, no one smokes or vape. We got silent by vape. Yeah, the messy le ko kele fa fa I na songe. Yeah, uma fa kakala ya ko vape must smoke, all right? But if you are vaping or smoking, please, you'll have to go into the garden out the back. There is no smoking or vaping inside the facility. There is to be absolutely no drinking outside of this premises or in the car parks. I also believe that 99.9% of us don't drink alcohol unless you are slipping a secret one. Yay? James, why are you looking at me like that? All right, but that's a rule for us tonight. There is no drinking inside this premises. The drinks are all free tonight, so come on, give it up for the free drinks. Yeah. That's the free juice and the Coca-Cola and the Fanta, not the Prosecco and the other stuff that you name it, yeah? So please, as we go on tonight, enjoy yourselves. I am the angel, the Allely angel sent from heaven to host this event, all right? Yes, come on, praise God. So, I'm gonna put myself to the side, and please, I want everyone to be upstanding. DJ Dave is going to play the song, and as we bring in the wedding party today, there is so many of them, I couldn't even remember their names. There's too many names on the list. All right, please, as we now welcome, give it up for the wedding party. Guess who's back Please welcome Levi and Hynie Lealamisa. Please welcome JJ and Pinayo. Yeah, mais participati mo ilato. Please welcome Freedom and Grace Monano. Yeah, mais participati mo ilawa. Please welcome Apelu Ikubo and Jaira. Ladies and gentlemen, I introduce to you the best man and the maid of honor, Ba'a and Emo.
and gentlemen, please put your hands together and welcome Mr. and Mrs. Lealamisa. Lealamisa. Guess who's back? Ang may sapati mo na awa. All right, the waiting party, please join the dance. All right, thank you. Yeah, Mr. and Mrs. Lealamisa, if you can wait at the front here. Thank you, waiting party. Please be seated. Where the kids go. There. Yeah. Where's Pastor Hynie? Oh, yeah. Pastor Hynie, please sumay lumanay. Ia no fasanga lei o le valaulia o mamao le mena o mai le valaulia ia a me te no atu so atu le keke ma mai le nai fir keke ia I'm sure ia ko kilo ia wa o fai fo ngau kilo ma sangin ki pingor keke ia ai kilo ma sangin ki pingor keke ia ai peng fai mai pasta de uri o isi keke uma ku ku ele ko ya nga paulo keke le o kaudia le aso ngei. Yeah, ladies and gentlemen, as the couple will now cut their cake, their wedding cake today, why don't we put our hands together? Yeah, kipi mai se faz keke. Ia fai ko lua o lesi ia au mai fasikeke ia kofo ruma fasikeke ia photographers in place ia au kilo lei lunga fa adiali luma ka vala au dia lua keke ia matango fia ia tria lo lua keke very beautiful Yeah, thank you. Yeah, thank you, Pastor, and thank you to the Wharetua. Yeah, that's, oh my goodness, did I just call her a Wharetua? Yeah, there's always, there's a second time, we all know, but Wharetua is the first time today, so that's, come on, everyone say Wharetua! Yeah. We want to keep the party entertained and we want to keep everyone joyful because that's what I'm bringing to you guys today. So before, I'm going to pray for the food. Yeah, I know there's a lot of pastors. So I was going through the list and I was saying, Pastor Leuli, maybe not. Or Pastor Paul, maybe not. And I thought to myself, I will pray for the food. Hey, make it easy, yeah? So before I pray for the food, I just want DJ Dave, I just want everyone to just get up. Say if I touch yasina siva aya, I mai le ngali sika ko siva kasi mo se bingu ke se kasi. O nga ko fo yala ye long fo ma love your fear. Ale wa makare joy. All right? Amen. Ready? DJ. Saugako. Yeah, ole follow o masala. So sesi lava, my Melbourne, Apia, come on, Upolu, Savai, o Fela mana isawa ya solene, o
one is Siva. It's a Talai 9. It's not the fear last one name. Yeah. Yeah, Lee, my Lee, the name. Yeah. Yeah, fight no Siva. Fight Siva. Yeah. I'm a man of soul. Yeah. There was a Talai for Lloyd. That's the name. Oh, well, our Lord Jesus is Lord. Yeah, oh, my Lord. Okay, His grace. Yeah, join the floor. Your time here is Hawaii. How I know what I do. I follow my trainer, my son, my wife. Yeah, out. Siva, I want to get my bite out, Siva. I'll go in over. My Lord Siva Pastor. Yeah. Fai makorsela. Yeah. On mga ngayon kak fai poipunga. Yeah, ele ko laiki ya. Ele ko laiki ya ngai kako. Skama mas kengi fai poipu, you know? Ole ala, well ele sumpa ele exercise. Ai fai la fai poipunga, ole a fai male aso la ke si G-VAI. E fai la exercise le aso nei ia. Mais pati mo le ngali fo. Ia o time nei right now. It's time for dinner. Tell the person next to you, are you ready to receive all the good muscles? Yeah, turn it. Turn to them. Let me tell them, are you ready to turn everything into muscles? Yeah. All the steak and the chicken, turn it into muscles. That's a good start for us tonight. All right. How our dinner will work. Athena and her team will escort tables to the buffet, and we will be here to assist. But other than that, please enjoy yourself. The dinner and the buffet is open right up until 7 p.m. Closing in the next 30 minutes. Father God, we thank you for the food that is presented to us. Thank you for the hands that prepared it. I pray that you turn all this amazing food into strong muscles so that we can continue to serve you. We give you glory. In your name we pray, and everyone shouts, Amen. Okay, DJ? Yeah, table number 1. Never yours at all. You can toss my clothes and leave them hanging in the hall. You can tell your friends that I was crazy for your love, and laugh about it later when you're talking on the phone. You can tell my hands to go on back and feed the cows. You can tell my feet to start walking out right now. You can tell my lips to tell my fingertips tonight they won't be reaching out for you or try to hold you tight. But don't tell my heart, my achy breaky heart, I don't think he would understand. And if you tell my heart, my achy breaky heart, he might just blow up and hurt this man.
chase me down and bite my legs. You can tell your brother Cliff, whose fist is big and rough, he never really liked me and he's wanting me to stop. You can tell your Aunt Louise to say whatever thing she wants. I already know I'm not okay, I've had enough. You can tell my eyes to keep on watching my own mind. It might be walking out on me and leaving me behind, but don't tell my heart, my achy breaky heart, I don't think he would understand. And if you tell my heart, my achy breaky heart, he might just go. O te wala awa tiko I le lau numero 2. Ia, o lo avanoa tato pawhei, su atu. Yeah, o te walaua tiko I table number 3. Yeah, lo avanoa tato pawhei. And I fly up to the sun. I can feel the morning sunlight. I can smell the new moon hay. I can hear God's voices calling on my golden skylight way. Una paloma blanca, I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca, over the mountains I fly. No one can take my freedom away. Once I had my share of losing, once they locked me on a chain. Yes, they tried to break my power, but you can't feel the pain. Una paloma blanca, I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca, over the mountains to fly. Yes, no one can take my freedom away. Yes, no one can take my freedom away. Paloma blanca, I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca, over the mountains to fly. Yes, no one can take my freedom away. There's no one can take my freedom away. Yeah, walaua tu de laulau numero 5. Male laulau numero 5. Yeah, leo avanoa tato pawhei. Malolo nsai.
ne ua sola. Tolo tolo mawalalo ile male ole amo amo ai tapa mai la musika una e ile tagina. Tolo tolo mawalalo ile male ole amo amo ai tapa mai la musika una e ile tagina. Lau numero 1 o le wa manoa le tato pafei ma lolo no sai fatai ia lau numero 1 o le laulau numero fitu ia lewa reli le tato pa fei o le e te alu anga iluna e te saulo I o leo te tu I o fasinoa tu ia oe e te alu anga ilunga maua lunga le mele e tau pa fei ia thank you. Number 7 is now ready. Table number 8. Oh, sorry. Please sit down. So, yeah, wait. Thank you. Yeah. Number 11 and 12, please make your way to the buffet upstairs. We're ready. Thank you so much, everyone, for your patience. Table number 13, buffet on ground for you guys. Yeah, su my Lord. Italia, oh, lava mau feelinga. Awile awa uma foi so manatu. Oh, se teu peo e se eu faço. Oh, lava.
o te walau atu, na lau numero iwa. So my Jesus is Lord Worship Center. Yeah, the Watatuale Ngorto Worship Center. Jesus is Lord, King of Kings, Almighty. Olo avanoa ba fei, lalo I. Please follow Air Hostess Bernie. Since I met you, baby, my whole life has changed. Since I met you, baby, my whole life has changed. And everybody tells me that I'm not hard to see. Oh, I don't need nobody to tell my trust to. I don't need nobody to tell my trust to. I met you, baby. All I need is you. His Grace Youth up at the top level, please. It's ready for you. You, baby. All I have been meant. Since I met you, baby, table number 16 and 17. Yeah, the bottom buffet is ready for you guys. Please make your way. Malo lavano sai, thank you. Olo mawapele joy ate oto. Malo faftai on sai. Since I met you, baby, my whole life has changed. Since I met you, baby, my whole life has changed. And everybody tells me that I'm not hard to see. 'Cause I don't need nobody to tell my trust to. Table number 15. The buffet at the top is ready for you guys. Don't worry about that table. They all report to me, that last table. They are supposed to be working. Since I met you, baby, My Lord, thank you for your all I patience. need Thank you for patience.
Mai mau pe ana tu mau Tato if I ever vow I'll do in you now leo langa Yo e umona pala Oh to town so I to you luma Happy when I was so What to see you my power found Let's go if I know yeah if I know Table 17, you can choose which buffet you want to go to, the top or the bottom. They are both free. And table 18, yeah, malon on site. Hello, I'm a North to buffet. Table 14, I sorry. Whatever na all the table lights, I also your oh my. My Lord on side, thank you for your patience. Fusia ile malama Leboni sawa sona Ngatetele si ufufonga Ngatetele si ufufonga Ofungia oe Pesima ye Ofungia oe Hey Lord, my yeah, oh, yeah, look my time. Ele my vai cuida, e tu não faz, mas ele ama chanda. Lea tua toluta si baia Tama lea lulena Leo na mata utia Le mamwe na fasia E ofo nia oe Elo alesima e ofo nia oe Hey Lord, my yeah,
Your patience. Yeah, just letting everyone know the buffet number 1 and buffet number 2 are both open. If you are after to go for a second round, yeah, please help yourself. Olo o te talaina pele vanoa, olo maua te taumafutanga. Buffet number 1 on the ground and buffet number 2 are both available. Yeah. Au talia sua, yeah, abatu voila vanoa nei. Mose tautalanga or the speech from the best man. Yeah. Na tautalo le ya o mene. The best man, best woman, and best MC. So there are a lot more best man le polne. Yeah. Give it up for Pastor Va'a. He is our best man. Yeah. Put your hands together and welcome Pastor Va'a. Yeah. Fai maliele talinga ole tamafutanga nelvai ngoleso. Matena imea ole poli. Yai mumwala vele I. Fai se fam talanga ya nau fa poi lia. Ipa ia ia mamalbo mfaiona. Afanga poto le niaso. Tato te molima wina fa tasi ele. Le aso whapitoa o le tamaita ia sailau ia e maise ia le fionga ia to le foa pio na tātou ia i le nei vaenga le aso
Tumna tole wa umona tole niu to oil ta to bata puya mle tua. Ne wa umona sa sala beo. Ia ma ua motu foi meai ilangi. Il tato ba fe ngai mle tua i mal fe ngai ngausia le ua tatia i luma mea ia ma ua manino. Ia le fina ngalo fasino le tua ile. Ia tole form sa ilau peona ngalo le ai ia le. Ia lau fa ngalwenga le ne yaso. Ia lau sunga le tai sauninga sunga pasta le uli ia mai se fo ia lau sunga le sui tai sui apostolo fo ilo tatu alwenga worship center worldwide pa ia lau fa ngalwenga ale tua iso se tovine mfayon tatu a waima mol mawina le ne yaso Paya el balaulia, wo mai masani o tulanga falupe, paya mamalu ya oleh fayona au tala talaina sa fam talanga wai, ya yan manatu maulunga peo ye sa tala peleai, ya ele fayona to sea ma sea ya usa ma ufainga, ya wo umona ma yoyo ya ma tufa tufi, ya fatalo falo ya ne teua. Pa uia te uia tātou mafutai fo imale komiti whapatoa le worldwide whaiona tātou mafuta whaatasi le nei a whaamoe moe ia male whaipoiponga le tole form sa ilau e whaatulou tu fo i pa ia o ainga na lua iau te loe e te lea ia a ole la au ia aisili atu na tele ia a ole tangata ya tamu faya tu waise fa matalanga nei ba ngolas pa yo ainga na lua wa o le wa su mai mataia o tamal fale fio mai usoli mon matua pata wambe ya mali mai o lua matua su no fa tama ya matua to alam tu fea ya la sia mai le si tu le tatu aingai I fale fa, ya, fio maile, ainga sa fnunu I vau, ainga sala isa male aloli, ya la ta I la ual matua, ya yuli moyono, ya mal tofi fa solo le ayo funtil tup. Ya liu maile, tatu ainga I nei fasto. Ya faintala ainga sa tuala, fio maile ainga sa tuala maupu ya oil for fit. Fio maile, tala inga ya api na moe mana tunatu, ya maupu ya oil fale fasko. E ini si pa ia o tātou ainga, ia o lea le mawhaio nau e isi whaamatalanga. Ia o te manatu, vea le nei tu lae, e whaia ia lo leo whatau wā. Whai mawhonga o leo ngali, sunga ia, hasta Hynie e mai se whaid whale tua ia teru. E moli atua ia le nganga whaafitai. E tusa male nei aso male wha moe. O se taime na ola ia leo sau whaamatalanga I le maftanga ia male uso nei. Ai whaatomua atu whaapea ia se whaamatalanga e tusa male au. O lo tu la ile nei baenga le aso. E vea ia ue whai mo la fonga. E moli atu aile nganga whaafitai. E la mua ile nganga whaafitai ia. O le na mafu aile nei aso. Ia to mua iai mea uma. Ya ole tua malana fasina manga leo mfaiona tai mailo to soifua ya mai se fo ia so nei yo lo mfaion tanto mo mawina le matango fio le tua lo na mamalu malona pa ia malon silsile se ya ole o tau fai sunu ia o langi tanto mata ya moli mawina ya le lofa malanga le yo le tua lo na pa ia malona malu le tanto mo mawina ya ave pe ya te ia le inga ma le faaftai o fa manu ya wa o ia le o mfai ai o fa tau wina le nei fa moe lo na lua le ngang faaftai mo le toi le ngang faaftai tele a ile ngalwenga mai ai la fa ngalwenga tu sa male fatinoina o le fa payeina ile sakala metal fa poiponga o le ungali fo le nei aso tai lo sunga sui apostolo ia molo au va le nei aso le fatino ino le fa moe ai le ngata foi la fainga luenga le tua sa so tau ai e mfai ona fa tau wina ia ma ua mata ngo fi ai le nei fa moe ia o le talo
ia utu pupuina pele atua ia furusenga ula ila utoto fa le tua e mafai ai ona fa wau ia malingi baila na faunga o le poto mai ate ia fa wau ai pe ia na balau le soifua maleola na o mai la ia le matua o le tamai ta ia male ali fai poipo ia mole atu le nganga fa taiteli fa tailo to pitola au wai e mana tu baulunga ana le ai le fa vai o mon fa tatia matua tonu ai ia se manuele mfaiona tatou mo le mawina se aso matango fiele ne aso ta ia tu lau sunga pasta ene ia ngata foilea ia fale tua ia ula ilau luanga luenga fa matua fa penaona ao mafau puti le fanau ia lewa mafai ai ona I umanuia ia le soifua maleola Iliu foi le bai le isi tu ile itua a ya manatu ele o mafai ona tatou a wai fa tasi matua le sunga ile eli fai poi ye pola fionga ya tole fo ya manatu ya if ye fa taia lava ya matua me se foi ainga tu samara latou nga patia ro latou ngalwenga I tonu le fauwina ia o le soifua ma le ola o le atali ia lea ua mawhai o ia mawhamanuianga I tutonu o lo tātou ele ngatu tutonu o le kālesia ia tutonu o le nuu ia maainga ia tele wo mai masani wewa aia aina ia le soifua ma le ola whapitoa sau whaftai le asuna nei ia G-VAI Harmony Mace We hardly see this kind of experience. You know, to see, two families who came from different backgrounds and how the Lord has brought you together. So thank you for your willingness to go with your mom and to establish, as we have seen today, a new covenant that has been set. It has been cut today that you are now inside this covenant with your new parents as you start your new journey today. So fa taitele ai le fanau wa te manatua ana fa pea ele ai le ia ali vai mahamoni ma mes ia ele ma fai la vona alu ia se manue mau vai o te rile ia uta fosiana fanau Haftai ainga na lua ila auto lango sua. Il tape nei no nei fa moe. O te loai e te lea o fa moe fa penei e te lea mea e tapena. Ia o lea mea e fau fua. Ia o lea ua tino mai fa moe. Tino mai fa moe. Fa haftai le fai atali ima le fai a fine lea o fai imtatu moli mawina. Le nei aso wa lawi ula lea so. No lea. Ono lo tau titi fai tama. Lea o fai e il fata unuina mal manuele nei fa moe. Fatai la fatai le tatu valaulia mfai ona tatu wau fia pot. Pe ona fai atus fam talanga o tau sam fai ngai le o isa fam talanga. E na o le fatai e fai ia uma stau talanga mai le ungali. Fatai tele al talia o le fatala ulatu. Le au molma watu ia le tole fo ia masai lau ile asolo nei lo tou fa malo mai malo tu la au mai tele anisi ia tu no ai mafai ai ona tou le au ai mele nei as a le au matalupe le so wa mawalunga mawatu mati e ono le o lo su mai mele tala mai au si mai le fala singita le ua tatou ba ai man wi au le tua man tatou fia fatasi Haftai lo tou o loa sa mai a waile ngata fo ile vala au lia mal su mai ia fo le mea mai e sa vali mai mal tangata o le ala mbole tsoile nga haftai tele ile o loa sa mai e mafu mai ona o le pelenga o masaninga maftanga ia male uso ia male tu fine ia teri
O le talo ia whaatutumu atu le atua ia. Le oa mal tamau ainga, o mea ua whaonganga ina o le silsila i le uso. Ia male tō whine. E whapatofis whapatai le nei aso i le tātou e kālesia ma le worship team ma le New Life. E tātou e kālesi Henderson. Living Water. Whamalulu atu. Aune i tēnei lo whinangalo ia se. Is whamatalanga. Whapatai tēlea mo le tāpenanga nei aso, ale ngata fo i lea. O le tātou e kālesia ma le His Grace Ministry. Pastor Paul ma le kālesia. Matongo fia le nei aso i tāpenanga. Ale au whai pese. Ia ua vaa alua ma le au whai ngaluenga le nei aso. Ia ua maua lunga i lava ia le aso ma le wha moe. Ia o nao maila ia le il matu vaenga le iluma nei. Ia lau sunga le tapaitai wosili. Ia ma le au me mai. Le ngata fo ilea na i uso nei ia whaatai ai le tali meo le wala au o le e sunga le whaife au ma le whare tua. Ia tau teo mai tātu tsāwali wali whaatasi il nei aso. Ia te loa te lea nei meo whaamatango fiam te whaau lea toi mautau. Te lea nisi mea fia whaafitai ia lea so. Ia fia whaaleo whasi whaafitai sunga le MC. Whaafitai mo le amanoa, ia whaafitai fo i le pule ia mal tau whaolo tala mai bea. Ia maftutu na ia walta, tau whaamomoe a mata mai lavara nafi, sa ia o mai nei tae au le sauninga. Ia leo tātou o mai nei. Ia lea sa o e pesta ala le MC lea. Ia malo. Ia lau sunga ra whawhirai. Ia whawhikai kiele ai lo manatu mai i tā vānu no fuai. Ia ua e manatu ai e fili ia lo nei whatau wa ai whai mau. Mau wosili. Ai whai sau tāla i lea. E whai lau tāla ia haini o na a mata mai. Se mele lua afe. Aso solo i folea ngai lua afe lua tasi. Lua mata wanga i outreaches ale kālesia wha solo tu Melbourne, Sawi City, mata mai nei au ilana. Nā mata ino wheloa ia haini. Nā watu la ia le wai fia li lentau mata nei fia li le siva. Ia, o ta maa whauwhaunga ngā taimi la tau, ka meki ka kaa vunga le osi siva solo. Awa alua ia le masaninga ma le ola le nau atu. O vai ia le commitment. O tangata funga le pi whaalea mana ia. Ai o vai le commitment ale ile manisio la uso e o mai fasto. A fai practice ile wa mata fele fai practice time ta pena in open air po a reaches ale. A umala e umai fo po ke ale val popu se fulu. A leila sta vali. Ona sa vali la ia le woli ile o pesenga. E fa ku lifi ai a le se lifi. E la a kau pui pa pe fa ko a mau pui pa se lifi. Ia pe la ai si kai mi o i malu fa mau se ala oi. Oi fasko. A makamanga o kau makanga mai. Sawai i kongo o le youth ma ministries a lot mo outreaches yo. Ministry team sa tai ile sunga ya apel tu lo pa ia apel. Saula unha misional. Ia uma fofonga na papel. O su engo leva ngo ya ile ka fa foi me. Ya lo ia mission trip sa leo. Ai uma fonga leo. O va ia tu lenga nga ole. O lo to le uso le. O mai malanga, mawatu faile a inga. Senti sa va inga lue. O nala no va ai la ia le se me na tupu ile soifua ma le ole ile. E se fai fe au sa wat ole me au li sa la tu la au mai oi se tasi aso sa. Pio nasa. Sa tupu mo. Ai se me na tupu ile loto le uso le. Ona ia alu ia le o ia la tu ia mata ia mo open air outreaches. Se alu nga ia la ko ia fai. O ma si mafine le sa mafuta le wa o matu ia. E wa lo tala la o fengai.
Na ova ai lai na le toa loto le o le tamale. E alue e talai, ma alue la unga i lunga le street. Mai le tangata na ova ai pe e whata e lunga i le vai. Ai ova ai le process le whata vale le tua tangata pe o le maafunga le ta vale mai e yuka le kalakala ai o mai kaisamiwa. God's process of how He works in a person. So o le ala whaaka vale le tua ya le le ova ai lai le commitment. Ia male mea wali ali mai nei lea. Ia le wala au le tua ile soifua ma le ola le. Ho mai na ua whaatu se tasio vaenga tonu le ngaluenga i Samoa le Global Mission. Heila le aso sa whai le open air i le market. Whai le open air missional. E le mea mata utia na tupuai. La unga i le uso lea. La unga haini, it's like, ele meanga, be pasai se mea. And I've seen a lot of young people, they came running and crying on the street. Ele mea le fai whakari pas. They were responding to the call of God. Because this brother was obedient to God's unction and calling in his life. Ralanga na maofa ya lo toile ile fa nga ina male bali mai ele tuole ole fa nga ina le usone se ya ola ile na o ya Felika pio na ta uai ta se fa ila ngol ni ta wa o ya le sa ya ta ia ile mission team ale kale si ile na ave ya Felika lu afes full lim ala tu second team le lu afes full one, but he led the team who pioneered our mission work from the worship center worldwide in Africa. So he spent 3 years in Africa before he came back to Samoa. And when he returned in 2018, I think 2018, then he moved to New Zealand. Lealai, anga ibai nei ngā lulue, ia mawhaatu wele ka le sia nei. Ole, o sa utala la nai, e whamatala ia le uso nei. Starting from the call of God. It seems what? E pese mea fonga le e le amana ia mua ona e vai atu le wa mata ona totongo mai mafua mai le mea laenga lue ina le tua tono le o le soifua male olo nei au. Ia e wha uma tuaile ia sa wha matalanga le nea fiafi. E ia upe whai ngata I whale o e whapea, a whisangan matangi sisi la whala. Ilo winga le, e maamal makangi inga. If it's light winds, just put up a light sail. A luka foi. Ia nga sisi la ia la afa. Longa winga, when we have strong winds, we have to put up the what? A strong sail. Ele fisanga I per makangi haini ma. Serious? E malu ile siaso, e ile aso e luka hai. A luka la. Ia le wulu fa fonga lu pole tu le nias. Walo ilua le mea. Sisi la afa. Ol manga yole. Or sisi la afa. Sisi lesi, sisi foi malesi. Ai a sisi lesi, ai le sisi lesi. Ia fa fiola nga baul makangi fo la wan lusa. Ia manuia tele la inga fau se taimi ia ona taapela ia le famonsina o talo ia tau maon ma tui mal mangau ile pa ia ile au fingerwenga tofele tual valauria ia mai se ia tatu maftangu tatu mafuta impoto mai ia fa manuia tele le tuaile ile ungari fau ia utu pupui na pele tua ia lo finangalo au ba ia le ngaluenga le tua ba ia fa manu tele le tua ia mauni sfana ustele ia ia le tua soifua ave se pati mo Yesu afta tuile sungale wosili mole saunuanga matangofie
E tele tonu fa moe ma lo lava le sa lo fa fo i wa bela le fala. E tele tonu o lo ye ni por kalame o lo ang po fa moe wala fia fri nei. E fa malulu atu il pai o le o walaulia. Talwai ono le komiti fa foi o le kalesia. E iso la tutungia le fia fri nei. E fa malulu atu o le la sau no atu le tamama tua ya upatau ia awa fo ise fa aftai pa ia ainga na lua ia ona fa wawele le tato sau ninga nea fiafi malanga fa lo tele ia tu vatasi lo au se pati mo Yesu ia mai o tama o ke mangaku leo ka oko i panga ki au kau ki anga ngai salafai ala mo ia o fa poi ia mau kapare po e fikalenga ko lima ngal manga ngai si mo mo le mai ya fo yo o sawe de ba pe fikalenga i fai fai lai yo ko pa ia o ko sa fai nga inga ge so polangi de kapkia o nga sipa le mama ai ngase ai malu o pa ia o Samoa la ule ko yo ia wa o pa ia mai le amakanga yo lava i ngaka pa ia o ainga ngalua. Le fio la inga sale walas. Le fio meo sa fafiko. Kai ngange foi lo la ko. Ya mai se foi le va ka molasi. Ya sa mo. Ale ga kai lea. Pa ia wasa wala. La inga fala ngilang. Ai ono male au pepe o so ma kole fo ma kaus. Klenga le ngam ko mal mal fa fiku mo pu ya fasko. Pa ia fa ka ko ia lo ka ko was. Wa lele we ka fai fa. Pa ia mo ka gei. Su ngai fa fa ngai nga. Ai mai se fo pa ia lasi. Ole au wala u iong whai o kako whanga koko. A kako mori mauinga ringa i wha moe kau. O ainga mangaku aso mua la sirong whali na mau. O ainga mangaku pa ia ainga lua la sopo mai le ko wha kala mai au. Pa si mai le whala si kai pa ia le kale sia lea. Mo mori le nganga wha le ngaka le kousangi sangi mai. E ala le me alofa ese. Ya e whapea fo. Ma ngawang pa ia. Mai e whiong pa ia le akua. Pe o nganga pa inga ni ke yasu. Whapa ia ingai. Ko le foa. Ya e maisi le whiong. Kulanga ia o le kaka wasu. Kali kongo o kungeva le kaka wasu. La le koe so polangi lama sa mako kala. Ai kako wori nganga o le fa moe. Pei o kako iai, lau vivilu ai ngai aso. Ka oko le kako angu. Ala kako alu le kua. Fai ngo fi ai me uma. Pei o kako iai. La le fa maka fa lo inga so mako leo. Gei vanga le aso. Ai kaluai. Mole nganga me mole nganga fi. Le fionga ya ko le fa mal fa le kua. Mai se fa pa ia ai ngalua. Ya, la se lengi fa kawa, se me alofa fa kawa. Ola ka mu fa ia, ya walo ko wa mai su mai kala mai au. Ya mai se pa ia mau mo le fa ngala. Yo ma kulanga ko. Mo kulanga fa du linga nge va. Ya yo sa ma ko kala le mai. Ka mu fa ia. Ya, lo fionga a skolo to uta. Ya, ole me alofa fa kawa le.
sunga ya ko le foa ya mai se fo o ye rico ye uli me uli ye rico ya ya o ke aku ya e fa lo le kau lava inga kala masinge ai ya male ke le wa sa ya wa sa ka kai ye fia o moala ya fa pe fo ya de ke o sa le ke ku si le o ke a la o fio ma le ala isa ya alo mai wa bako lo wa malanga mai sa mo e ngolo moli mo wingo le fa mo ka wa e ala le lu ngali fo ya le mo sa ya na lu le ke kusi wa so pasese ale lava e fa lava i fu lo sunga ya mai se ke ka wa o keles malekeke kalepo pasta kalepo ya malekeke ya wa am fayak ya la sunga sepi ya almaya lewa ko ilo pa kamali dia ya malekeke de faisa mal fiaf malu aku eleo ngisi vaenga ai kau lava inga kala masinge ai loko ngā ruenga sa ko ngā pakia e aso ia wa lava fa mo ko le foa ia mese fo patua pasta po la loli mai oi me le ponge ia ola ke kusileu ke aku ba lo fa ka va ale ai fo ya ko ai mo keke ya fa ai sa vai malu nga nge fiaf o pasta pe taito ya alumaya foi la que aku pa lo le ai ngalua ya awa ya lau sunga le fa fengainga o le sunga ya pol alo ya alumaya mai melponge ya si follow au dunga fa mole le mawa kul melo e lala mai ai ya o le ke kusinga o ke ak kala masinge ai le ya somoro sumai makala au mai fa kaile bali mai ya la sunga fa fenga va ku ua ya ole alo fa ka va le la fo wa la sunga si follow alpha mole ya akwai mal fa fenga David masoi ya si follow alpha mole David ya la ku mai ko fa kai lava sumai la sunga titi Manuela ya maya le la fo waku ile pa kamali le alu yai pa ia ngalua la sunga fa fenga vidiamo savusa o savusa ya si follow out fo waku ile la ke kusi fa fenga ya Kilian ya alumaya kaum fayak so kwai malau sunga fa fenga ma mea fangali ele o ke aku le lau fa kamali le
au ia le sunga le whawhenga ngai mai whalekua, ia mai se foi reo ngāri fau. Ia komiti la o Kilangi New Zealand, pasta Avele Tanielu, ia la kaum whaiak. Lau sunga pasta Kulangi Leilua, ia fauaku ia lau whakamali lea, whamaluruaku. Lau sunga pasta whaatoe, ia fauaku lau soasoangi lea, na rofa whakawaa, pe lava o kousi fia le nge yaso, le whamoe, ia o saa fianga lava le sunga i le whawhengainga, ia maise le whalkua, ia wālai o mafua le nge yaso. Lau sunga a telu i whapo, ia, kau mawhaiak. Lau sunga pasta tautai kunganga, ia, whapenga foi, si ifolo au whamolmole. Ia lau sunga whamanu, ia, alomaya, kau mawhaiak. Whawhengai ngā ti teli le manga, fi teli le mana, ia alomaya leo la fauaku i le soasoangi. Ia lau sunga a mosa, ia leo o fauaku fo i le me arofa whakawaa lea wala sunga le whawhengainga. Kai foi sumai, ia, maka ngofie foi le solo ko sangi mai. Ia, lau sunga tangaloa Iosefa. Ia, me alofa leo ke aku i au. Kala masingei aere ngei, afiafi mereka ko maftang. Ya lau sunga le whawhengainga Bruce o Brucey. Ya le alofa whakawaa lea la whauaku i lau sunga. Lau sunga i le whawhengainga pasta Yeriko, panapa Yeriko, ia aromaya, kau mawhaiak, me alofa whakawaa, ia wari, lau sumai man kala mai o au. Ia, ole e kalesia o au i Hynie, ia, aromaya, ole a kau mawhaiaku se me alofa whakawaa, ale sunga i whawhengainga ia au mua, ia, ki aku, lau sunga i whawhengainga Paulo, ia, le whasoasoangi lea, po le fifianga fo lea le kou whai se au, ia, lau sunga malamo, a malamo fa molmole si foro ao lunga ya la sunga kupa fiu ya alomaya kau mfayak siva nila tavili lau sunga, ya, ya, le mai kau aku le lava mai le sunga le. Lau sunga whawhengainga waa, pasta waa,
Ya. Ya kule. Ya lo fa ka va lea. Ya fionga ya kam sai lau. Ya me se foi ya fionga ya bang kia. La fia. O Pastor Freedom. Ya lea wa. Fo ko fo ia le. Se lengi fa ka va lea kiki pekele ya kau lava inga fa kau ngai. Ile nganga fa kai mbale nganga me. Ya wale ngai fa moe. Ya, alo maya, pia le kalesia le vai le ola. Ya, la kau mo fai aku se. Me alo fa ka va. La sunga tui palu sami mafoe. Ya, leo ke aku lo. Ke kusi. Ya unga. Ke unga makango fie. Ya, la sunga Danielu Simi. Ya, alo maya, kau mo fai aku. Ia o ai ngalua. La lau sunga le malo manu malo lo o mei falniko ya no maya ya wa waku mai kai malau ke kusi ya lau sunga le la titi ya, ya wo fo waku ele. Me alo fa ka va. Ya, lau sunga o tana vaya kereti. Lau sunga sangele o pitaya. Ya, alo maya kau mo fayak. Ya, lau sunga Pastor Sofia. Ya, lau sunga Pastor Richard. Malo lava on sai. Kalkongo faisi levale, al kako waso. Ya, lau sunga Pastor Seyuli. Fia. So aku malau sunga Pastor Kia. Ya. Les foi sunga ya Pastor Welese Maika. Ya malau sunga ya Pastor Saumani Leo Pepe. Aku vale le fesiri. Ang foi ngol fisiri lau sunga vele e ngisi ka ko fa fenga ngo sul mau ka ngei mele malu ngei misi ile mai ka waku mele fai ka waku sunga foi fa fenga ngei mako mafu ko ngei aku le malu Ya, faftai. Ya, mengaku lewa. Kuka ngai kangan sala sa kumfong. Aku pa ia la kau. Le fo mai o fusfau malolo. Bawa mako. Mo lava mako. Fa malu luak. La so ko sila ma so ko kanga ile kau kusa male fa moe. Malu ave fale so ko fica ngalo. Wa kau mo fai aku lava. Pa io ai ngalua. Ya o pu limo ko malo fale ak.
sai ma le mo nganga ma sangi ai ka ko fai la unga a lo ka ko fa mo ia leo i luma o le akua o le mako ka kalo nge ia fiafi ia fa lu aku le akua lo nganga ma ia lo fangia le akua ko fa ku kumu mea o fa nganga winga ngalo ko wanga le lei ma lo ko lo fa kulai walo ko sila le sunga ile fa fenga ya heni ya fa pe fo ile fa ku ngai a me se fo ile ko mangaku ma fkanga fa le kalesia le osiosi pa ia e kalesia le fia lo fa pe nga ngo ko nga lu ai a me se fa ko le fa se fa kai ma se fa malo la sunga kai e sa e ku le foi le so o e sa e ku mo kangiolo sa e sa ma sa e malele ya wal finga ngalo le kua pe lava onga moli mawinga nge yaso sakala meka pa ia lea ya leanga ko fongainga fa kai leo lumo le kua le fa mo le fo ka ko moli mawinga nge ya fiaf fa pele sa ma ko kala ya aka ape le filiali langi mainga langi mainga pa io e kalesia langi mainga sunga i fa fenga kwa ka falu ngi lau me nguki pa io sa mo poko wi fo ile ainga fo li liu fa io siga fa kulua ngai fo ko ka ko ma mo so fo le sunga i fa fenga ngai mo ko mo pa ia ainga ya ai mo so mako ola o mako kala lea ngai vai ngale fiaf ma le fa lo al keli fa mo ia le li mai fa soi fuenga o malo fitalai malo fo isau sau noa ma te o le tamama tua mana tua le ua fai lava lou fonga tau moli moli o le ungali fau sunga i whawhengainga ma le wharitua ia taina ne fo i le pa ia inga lua mana tua le folo molo molo ina le whaaloalo le ua ma au fo yel nai tu le ainga le sunga fa finga ya ene ma le pa ye la inga lua e mai se le lunga li fo ya tu sai fo ima su mai matala mai au le finga luenga ma tu le felo le o ma fonga ta moli moli ole sunga le apostolo ya to uta ile o lava mai ono ni so tutuangia ya le o su mai sunga le le suite te fono suila sunga ya leuli ya rico e mai fo le malu ni sur committee sunga fai lau tusi ma le tau tupe ma le sui fai lau tusi ia e tainane foi le mabe se le no fa whawhengainga ia manai wharitua ia e mase foi au nisi foi na malanga mai i Australia no le wha moe moe e moli e toile nganga whawhitai tele le anga le lei ma le whaalalo maulunga ia lewo tau anga le lei le ngata o le tātou tau mawhitanga mata ngofia le nei aso ia le fo to apai sele ni pa ia fa mata ngo fiele na yaso ele ma fo ile ofenga luenga la to fa lo mele mole to ile nga fa ftai ele se mato se me mato tau yo to ilo to wang le ia na ole tu na silfia ma sil mai ia u lo to wang le ia mai so lo to afulengi ia lewa fato fusial tanto o fenga longa me sel malu le tanto ma ftanga le yaso mo le toile nga fa ftai lo sunga fa fenga ene mal fatua ia tainane foil tanto te mama tua ia balu fo yo ai ngalua ia tainane fo sunga fa fenga nga male fatua ole au ngo auto le yaso ia se matu tala le ele tele se matu tala na ole nga mo le atu le nga fa ftai tu se fo mo tanto ma ftanga tawina ia fa manuia le tua il nai tu le ainga manuele le ngali fo songa ya haini male fato ya teri ia ma se fo no fo alo ia fa be fo nai tu ainga lua ia
sa mo poto ia anga le foi le tua le sunga su te fono ma le malu komiti fa foi ia ai te nane foi no le sa fainga ma malu sunga fa fainga inga ma fa tua ia o se mata utala lea ia anga le tua ma fa manuia le tanto ma fatanga nei afiafi ia ono de sua foi Yesu amen. Pai ai sunga I whawhengainga. Ia mai se foi le loa sa mo kako whanga ngi whaenga le aso. Au kulai, ia ma le wha aloalo. Ia ka o I se si ko le kako angu. Kuilangi, ia langa o le si koko au sa moa. Melea, malo fikalai, malo uka. Le whaifonga lea lau fikalainga. Semlengi e fiafi. Yeah, why don't you put your hands together? Woo! Yeah, malo lava on sai. Yeah, o mea lava ortino. Oh, yeah, fai tino le si autafa mai fai ai. Yeah, le o mane tule. Yeah, la tato fai loile. Su e lava de joylen tato fai ato e nei tai au. Aya. Amen. Yeah. Ai la no fo nei fa longo al telo no fa mtsalanga. O sawe ta ut pese fo ina fa mai I want to dance with somebody. Fa ai le next door fa I want to dance o go le single o vai ngai fa lo ko dance with your ko lua. Yeah. Aga go single say to yourself I want to dance with somebody. Fa ai. O le fai tato siva, le se tato fatu lai tato para o le fiafi ne wa uli. Tali tato pese ia o te lo foi. E ai foi ni so tato o lo fia tu muri ia. O le ava no le lava le e te danza tu ai ma fa sai lava lo au ai mai. O le tato pese a fa per le te fia siva I want to dance with somebody DJ. Sao tato pese. Yeah. Sama tato koloa, una li fo, ia vala ulia o tou, fa pea foi manitene matama. Ia, o mai, o lau na nu marifa lea mai naupen. Nue mai, lau nu lau na. Ia, vai ka un kare una. Ese pese no falla tu ese pese de wow mai overtime wanna dance with someone. Yeah, was salad to follow. Susu mai tala mai oete. Anxiety mai de la fight to Steve. Table number 9 right here onto the dance floor. Table Jesus is Lord onto the dance floor. But our clear point table living water. The dance floor is open for you. I'm in line number 2 vaena. Yeah. There was some vai. Mr. Go on and over right. Yeah. Come on. Everybody come. Yeah, wait, there was some I know go why my. Please, yeah. But I want to match loud into my dance floor. Still enough time to figure out how to chase my blues away. I'm gonna ride up till now. It's the light of day that shows me how. And when the night falls, loneliness calls. Oh, I'm gonna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With
Ya, dia ni. Kai lava. Lenanga palo lava. Ono le mai tawatu le amalanga le ofenga luenga. Ai eri langona mana ia fa mai o tatu saulinga. Por kalame. Ia o ia fia. Ia o ona tu muli leo ila tu. Ia ona lo fo tau saulinga. Ai mana ia tatu avi se patse via Yesu. Tatu tula. Lo tanu. Wa fa no wa. Walele oh. Tasi lo hao e te ave le pati fa foi Inga i tua. Talo foi sunga fa fenga ia polo loli. Fa mai al tatu mafutanga ni afia fimena fa lalo. E te mawa ftai nei afiafi matangofi. Mato mai fai wina o le tau mafutanga ia mai se fo ia le celebrating o se aso fa pitoa mo Pastor Hynie ia mafaltua fo ia Theresa. Ia talo tamai ia whamanuia ia te ila ua. Talo whalau te leina lo la whalie. I pray, Father, to bless them in abundance. May your favor be upon them. Haftai fo i mo a inga na lua, ta pena ino nei aso matangofi. Ia whamanuia i la tau. Haftai fo i nei whanua, nei estate mato mafuta fia ai. Ono lo suafa ia vi ia oe fa manuina lo suafa manuia foi au ona a mata mai committee fa foi ia so se fa fe ngainga lava mo son marfatua sa mato mafuta le nei afi ia talo tamai la fa manuia la fia sa mo poto ia vi ia oe ono suafa pele o Yesu ala langal fa na le tua amen Ya tu ave se patse vi ai Yesu. Mana ia lau tonu le la fai. Tu lau siva e te siva e tai au i le tua. Amene. Te si melo au pa e fie. Ia si tele lo lunga lo au. Tas lua tolu. Ta male pese alu fata lofa au te va vealu. Ia mais. Fia siva ia sa. Mo leva noa. Ta i lava. DJ Day will continue to entertain us. Au pasauni mai tua siva. Oltato panipianga lea fiafi. Leutu and Ioane and kids. Ia, olota salaina pelas koloa. E te sauna mai te siva. Oltato fia lea fiafi le Asamoa ua pai no sei Lauta awa wa malie Yeah, His grace, yeah, le way luna koloa so pa kia o le time nei for our His Grace Church and their dance with
Pastor Pacheau, Pastor Hynie and Theresa. Yo, yo, yo. Lealamisa His grace. Yo, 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 yo. Yeah, dynamite. Atamai. Lealamite. Yo. Yeah, my party, my statue party, Paftai Lava, Pastor Paul, Lealamisa His grace. Yo, time in nay, I want to say man for Lord. Bala I want to Lord, Jesus is Lord, I want to umay time metasi, Jesus is Lord, Pakuranga Worship Center, or the so time in nay, or the Ataina the Pese, Matosiva, Matfanganga ya Hynie, Matfatua ya Theresa, Ilnea Piafi. DJ? Yeah, Jesus is Lord. Tatola. Ecclesia, sungai papengai kahai. Yeah. Tatola.
Ia o te longa o tele e ka on sai mai peta to bridal party on the floor on sai mai le bride and groom on the floor fa longo mai te au au le pass le pol nei ia malesta to e ka le sia la so mai living water I'm nei le living water ia DJ ta mai se pese ma nei se G-VAI ma ka lotu Yo ia o te bala watu ma paralo Yo, Ecclesia, here in West Auckland, Living Water Worship Center. Yatsu Maya, Theresa and Hynie, yeah, oh my dear. Yo. 6, 5, 'Faftai mai se patipati. Aua te vai te pati. 'Faftai lava. Vai o leola. Worship Center Henderson. Yeah. O te watu. I'm now going to call Sally and Ida's kids to please be ready for your dance now. Sally and Ida's kids, are you here? Wave to me. Failo Maya, you guys are here. Yeah, Allely. We're going to bring out our cake. Please, our waitress. Tufa my lord, saso keke. Arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, manos arriba. And DJ Dave, yeah, entertain my bear oil. Leo mai sai watu, watu hotel, leo orko mit fa foi. Peyo le mea ngai fa inka inkule si lunga. Langa lea ngai in ko mik fa foi. Yeah, just letting you know. E si fia fuori come fa fuori siva, awa ko ke vai ko ke mai ko ke siva. Yeah, as our cake is coming, yeah, DJ Dave, yeah, lift the noise. My Lord on sign. Que puede tomar la fuerza del mal que se mete por tu vena, lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar te controla tu cadera? Ese foro que quema por dentro y lento te convierte en fiera. Con la mano arriba, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te canses ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza y sacude duro. Danza que es una locura, morena, verume una domingue, vai fica pera, lo pero de me che cururo. Danza que es una locura.
que el número cambiaste. Tanto que también me rebotaste. Que te llamaba pila oficial de ti. Ya que el número cambiaste. Yeah, welcome Tina Faeste. Por eso She's one of my very good friends. Cochitiale Sau. And no Fayatsugai. Sauta Steven Bonek. Si tú no quisiste los huesos, no venga a comer, que yo te solté por tu mala fe. Si tú no quisiste los huesos, no venga a comer, que yo te solté por tu mala fe. Que Dios te bendiga, manita, y que te vaya bien. Ojalá que te choque un carro, que te piso un tren. Pero yo quiero que tú estés bien jodida mirándome bien. Thank you, I believe. Le were ready, Maritato Siva. Yeah, ala Fayatato. I tell my left name. Yeah, please, if we can distribute the cake. Emo and wonderful ladies in Knockout Green, never seen before. Yeah, please give out our cake. Yeah, Taimine, Ida's kids, this is your chance for your dance. So please come through, DJ. We got the music. All right, Amaisa Pachipati for these beautiful girls and their entertainment and their dance tonight. So say ile puna Samoa masuki saula memoso imanomi fatu sau pese ini pese mami ia ngana esele matango Samoa, emo omia etata, eselo la lele, ile pua Samoa, mana yele vai, ela lonani atoa. La lele, ile pua Samoa, mana yele vai, ela lonani atoa. Mai pisana, kata mamai oata, le pua Samoa, emo eselo la lele, ile pua Samoa, mana yele vai.
Thank you. Ia mai se pati. I believe ole wo matu le kako keke, Grace, Imo. Yeah, tufa mai. The cake, please. You know the vibe. Step in so clean. Rum in the cup. Whole place clean. Whoa. See the waistline wide, people tap 2 feet from the side. High heel touch concrete, glide, whole crew locking on your stride. You don't flex, you flow. Gold chain spin across your throat. Little grin when you catch my eye, like you dare me to come say hi. Moving mix, yeah, slow and fast. Girl, turn it around, touch the ground when you're back. Moving mix, yeah, left and right. Girl, take your time, lose your mind. Yeah. Moving mix, yeah, moving mix, yeah. Every step, I'm a drip, yeah. Moving mix, yeah, moving mix. Okay, yeah. Au mawala ufasikeke. Yeah. Ui foi lumala ufasikeke. Yeah. To our new couple, may they, every single cake from now on counts. And this one is the beginning of every other cake to come. So may they be fruitful and be blessed and more overflowing. Yeah. In Jesus' name, Manuia. Iya. O taimin nei. Ole a maraulia atu a inga ngalua o sungat pa whengai ngai a Hynie ma Theresa. Ia ole a whaia tatu siva nei a fiafi o te wala awa tuai Hynie and Theresa. Ia o tatu foloa lava lea e whaatalia ia o lua. Ia wala awa tufoi tatu a inga ngalua ma whaala lava. This is our time for our dance. Ia DJ Dave. Tamai tatu pese tausala matango fie. Ia wala awa tole ungali I fo o mai ma penam tatu ai ngalua ta mai tatu pese fai tatu Steve Samoa. Ia more cake please. Pastor Bruce I believe called for more cake. Yo.
Ia. Whaapitai atu. Ai ngalua malo siva, malo sa. Ia. Awa te rua vawe o mai la leu ngā li fōu. O leo te wholo lava e lua pokalame na lua whai mai ai. Na lua whai mai. E umalo siva ai ngā. Ma ke fia se siva ngā o ma Ia. Leo ka koe lofo ia. O ka kou le pōngi o vai ngā leo ma sangi ai nea iei. Wala ma sangi ai. Lea lau te wala au ina trai lau sungan whawhia ngai ngā Pastor Hynie. And Fatua Theresa, ia o le taimi nei e whai e lua siva, mua le unga lii, o sesi siva I tua atu, e wha leanga ina uma. Io e. Na o mea fau le matou te fia wa ai atu ai. Ia awa nai atu I la ua, o le a whaia la siva, ma lo Pastor Hynie, ma lo siva nea fiafi uma loa, ia. Siva rota le lotu. Pati moi la ua au mai au mamoa ao si vai la ua le nea fia o mau au matu taimane whaapea matupe ele ai se whai amonisi me se ile mo If you ever change your mind, bring it to me, bring your sweet love and bring it on. I remember when you left, but I know I only have myself. Oh, bring it to me, bring your sweet love and bring it on home to me. I give you jewelry. Yeah, mai se pati moi la ua. Money too. Thank you, Pastor Hynie and Fatua. That ain't all I do
for you. E whaia sina matau tia upor peselena se G-VAI leo tatou ngali fau le fiafi nenei. Yeah. I give you jewelry, diamond, yeah. Mea umaya leo give today. We're going to open the dance floor for everyone. DJ Dave will continue to entertain us tonight. But please feel free. I know some of us traveled far to get here. Some have asked if they are allowed to leave. You are most welcome to leave. I want to thank you for your time. We appreciate you being here. So sorry this vineyard is so far out west. And I know some of you live 45 to 50 minutes away. So if you are wanting to leave, by all means, yeah, myself, Patsy, thank you so much. DJ Day will continue to entertain us. And if you are wanting to leave, by all means, yeah, Mantua. O le fai poipona mua lea wau MC ai. E wha uma le o nā totonu ale ele umala po kalame. Ia, awala ngai ke wai whapea. Po le hari kai me whai mai ele MC kakalo wha uma 1, 2, 3. Wa uma na whai mea nā. O lea wa tatala, leo em whapea we mana o te whai malanga atu. Ia, the road is yours. Please take it easy on the road. O mako awala I west mako vineyard fainka mako vineyard. So please take your time But thank you so much. DJ will continue to entertain us. The drinks are all free. Continue to pour yourself a nice cold Coca-Cola. Yeah. I want to sui mai tau vai. Pe tau le pisa mai tau pe o sui tau vai. Yeah. We want to say thank you and we appreciate you guys. Thank you so much for coming. DJ Dave, yeah, tames tapese. I foi lá o to siva, o te vai dizer o siva tatu vai dar. Yeah. But follow lava. Kurt Riley, turn up the thing. For the girl them right now. For the girl them. Alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría cosa buena. Dale tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría cosa buena. Dale tu cuerpo alegría Macarena. Yeah, please, that floor is ready. Hey, Macarena, Macarena, Macarena. Tick tock, one bandit clock down. Tick tock, tick tock, tick. Sorry, DJ. To all our guests. Ia vai la lana le wufa uma lo ngatutu. Bokoi ki kianga lo ke ule desert. Ki kianga lo ke ule desert. Ia. Man falo ano lava ia watatala ina tatu parfait lona tolu o le parfait o le dessert. I see mai aluatu e mai lo dessert le fiafi nei watatala ina at the parfait number 1. Upstairs. Make your waist and sabat, and she getting on nasty. This girl like she making a movie. Drop that thing, girl, as a calamity. She bubbling. Watch out, the girl them start bubbling. King Baba touchdown, gang bubbling. Bubbling. She bubbling. Yang ai merce, como foi aquilo se, aquilo é cai. Ah, meu mai lá, mila mai, mila mai, cope lá, cope lá, mila mai, mila mai, oh fakali, say I can hype my leg, come kiki amang ya love her. So my I'm like a feel blur. Silo ko lu falima. Ba ay ko na baya o e keting. Vai ma inga ile api falling. Mua ungangi ile fiko lima. Ay ula balala shora mai i. Patau fa ko tonsa. Mila mai.
Mila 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 mayo. Kope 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 la. Kope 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 la. Oh baby lo mayo via baby oh oh te a umakua oh te a umakua oh baby lo mayo via baby oh oh say oh via baby I will say awaya awaya mila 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 mayo mila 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 mayo kope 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 la kope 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 la mila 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 mayo mila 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 mayo oh fakan say awaya oh banana oh banana oh banana yakaputa Daisy ah hey yakaputa Daisy ah hey yakaputa Daisy ya kabusari oh banana oh banana oh banana yakaputa Daisy ah hey yakaputa Daisy ah hey yakaputa Daisy. This is the banana ayo a banana oh papaya oh papaya oh papaya yakaputa Daisy ah hey yakaputa Daisy ah hey yakaputa Daisy. ay keme Patawa Pasa oh oh Kofa. E aí, o Simon. Ah, bomba. Sudan uma chauta, vale a bola que via. E bawa para a terra, o estado do panela leva no chala. O sofro que cima, ele busca o que vai levar ela. DJ me na taba, eu sei se vai orar. Sao sao, ele via bawa sao, sao, ele vai levar a sua malepo. Sao, ele via bawa sao, ele vai levar a sua malepo. Dicta tu no le vai, never mind, so Santa Mamaya. Del skula que barato, pea uniwa pela la unisi. Sao, ele via bawa sao, ele vai levar a sua malepo. Sao, ele via bawa sao, ele vai levar a sua malepo. Sao,
sao, ila pia pia bawa sao, sao, et mai leo a tua malepo, sao, ila pia pia bawa sao, et mai leo a tua malepo. Suka pa me vai, sole sawian, e música de a tua kakapan. Suka sau que é o alguém que com a sau, ila pia pia que se pasiva. Suka pa me vai, sole sawian, e música de a tua kakapan. Suka sau que é o alguém que com a sau, ila pia pia que se pasiva. Sipa baya, baba baya, lue baya, bali no festia. Sipa baya, baba baya, lue baya, bali no tu fatul mamar joy langa o kole last stand atai bine o te vala awa to all the couples le la mo mai pastor Paul malaina vai pito ilumala to all the couples in here la faise DJ mon mole ta mai stato bese Hynie and Theresa, please join us on the dance floor la failta to wasi. Yeah, siva slow for ngale sei kau fa balance ai lo vai atu ngor sautao le mere na fai nei lungon for lo. Yeah, thank you pastor. Yeah, I call on all the couples, Theresa and Hynie, please come to the dance floor. Married, dating, engaged, all of the above, or a soft launch. Oh, that's not a soft launch, hey, yeah. Manatu le mafutana oema. Yes, Pastor Paul and Lina. O ema natu amaita. Yeah. So my little husband, I want to hear how much so do all this. Sao my lima osio ava. Oh ma tate tala no ai. Mamo sao se haso. Ia te ban awa te foi ban au ia fa foi. Leo te vai foto o mai no fa foi tu mo au vape ma au smoking. Ia o leo fa ile siva capos so mai Paul and Boy Pastor Ben and Lele Adinia and Uncle o mai Pastor Saumani la Pepe May and David, all the couples.
Lo mai loa le vai, le wai lunga le whaloa. Ia mana tuai Usue e fuli malotua le polonga Oh, you guys look so beautiful. Lo suatu tolua amenu. So elau. Lo suatu eso tolua. Fia siva lava si fai te au. Lele lo suatu e ben. Fia siva lava ben. Bruce. Olo sue mai o eso tolua. What's your face? See my lava. Go fatu ahulufia. Benausa wale mafaina kini lufia vai. Yeah, Pastor Allely and Silupe. I think the dance floor is warm for enough now for Pastor Allely and Silupe. Outsanga Baya and Taupo. I'm pretty sure the floor is warm enough. Auntie Lassie and Uncle Sophia. Oh, watch Lava the Falau. The floor is warm. Our Lord swear to beto elau. So elau ipopo. Wafia leva na fia siva si fai te au. Oh hooray! Leo oh my. Ia waleva na spatani mai le floor ya. Oh my. Oh my, the final verse de la. Oh, vai se bate, né, what? Take it slow, take your time. Yeah, two. La saúde pense DJ, la toute pense vave. Two, loud two. Saúde DJ Dave. Two, loud two. Ave. Yeah, allo, yeah. Yeah, pasta, my love pasta, and praise. Hey. Soy Lau, si vai sapsap pa loto lua. Out Surabaya, Surabaya, His Grace Youth, I want to talk about my house of Tato, my sister, Come on, Harry, where you at? Leah, get on the floor. Hoki batudu, hoki batudu, hoki undevi,
पतंगा लड़की मैंने उड़ी हो गई मुंडे दी हिलाते चल दी टुक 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 कर दी मेकअप तो कर दिया अंग्रेजी पढ़ दी मैं कोई नहीं विक्टोरिया तू घंटी बिग बैन दी पूरा लंदन ठुमकदा ओ फैन दी पूरा लंदन ठुमकदा तू घंटी बिग बैन दी पूरा लंदन ठुमकदा ओ जदों फैन दी पूरा लंदन ठुमकदा Where's Master Ben? Where's Uncle Ben? Uncle, where's Uncle Ben? Hey, why you doing the man? That's gonna get straight in fat. Come here. Pasana iluma. Sisi la bana. Go. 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 Sao lâu xí ba? Dạ em xí lo phải mà phòng thân thải áo. Chỉ lo theo mà lâu xí ba thì chơi lúc mà phải sao? Sao ra nữa? Đi là cài áo đi là phơ, đi là phải mai say hay hớ. Cô lao ơi lao đi, ai sao lại phải bao? Đi mày cầm ăn đi mày kia, đi mày ơi đi mày phát kia, đi phố phố lên sao ơi kia. Vai ngali la sindea mai angoli mai auntie mai mama mai papa mai oi mai fafia di fofo le saule vai ngali la sindea I want my Siva. Sang pe oi DJ J. Sa mai pe pe sa lo cho luôn. What's happening on that table? Come to the floor. Yeah, let it. Yeah, I got go.
follow the leader. Follow the leader, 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 follow the leader. Jump for the left. Lean back. For the right. Lean back. Lean back. For the left. Lean back. Jump for the right. Everybody, jump for the left. Jump for the right. Jump for the left. Jump for the right. No stop. Oh, DJ. And wave. Come on. Transition a bit. And wave. I will transition a bit. And wave. Matema atonga. Ehi komai. Where's my MMT? Where's my MMT? Where's my camera trip? Why are they all leaving? Hey! My Lord, see. Hey, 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 hey. Y a salta Joe. ¡Zumba! Africano con el baile que es una. Para bailar esto es una. Para gozar esto es una. Para menear esto es una. Y las mujeres lo bailan así. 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 Todo el mundo una mano en la cabeza. Una mano en la cabeza. Un movimiento sexy. Un movimiento sexy. Una mano en la cintura. Una mano en la cintura. Un movimiento sexy. Un movimiento sexy. Y ahora empieza a manejar. Suavecito para abajo. Para abajo. Para abajo. Oka. Suavecito para abajo. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Que se preparen que lo que viene es pa' que le den duro. Mami, yo sé que tú no te me vas a quitar. Duro. Lo que me gusta es que tú te dejas llevar. Duro. Todos los weekends ella sale a vacilar. Duro. Mi gata no puede janguear porque ella le gusta la gasolina. Dame más gasolina. Me encanta la gasolina. Dame más gasolina. Ella le gusta la gasolina. Dame más gasolina. Me encanta la gasolina. Thank you everyone for your wonderful dancing. I'm just giving you a 2-minute break. Yeah. Fight a break. You are not as fit as me. Yeah. But for now, I believe everyone wants to hear from the groom and the bride. Yeah, Fai foi se la fa tsai po se la fa mtsalanga. Na uma foi la ia lea. O toi tsala foi la ia lea dance floor. Tsa mai pe DJ Dave ia pe se to fanga. A ta to si G-VAI. Ah. Ai to ma to lo le tsai ao. Tsa se fulu wo tu lungai a matar vi inga. In the Living Water Henderson. Yeah. Lea la avatu le avanoa lea, Pastor Hynie, ia, whaio ia, ma suyo sila aina, whai samtalanga, I believe everyone wants to hear. Ia, mai sa patipati, Pastor Hynie. Ia, ai mele tu awe sesi patipati vi ia le li.
Ya, pati o au i le atua, au e te pole te le o hangsala. Tasi nei mea na breakthrough ai lo mafau. Wa lu eseile nganga le ta o le mapolotu. Religious. Amen? Ai, ke amene iai. Awoi. Ia le li. Ya, manato le waifo nei te alongo le lupe na olo fetalai. Wale so. O mo foi ona te amei matau tu sa. Ya wale so mo lona fa moi. O pua le so la u le to o iai na le o umona. To le ni u le tua oi. O mo foi ona si le viinga ma le mua i le tua i lona hanga le lei. Ai le mo faina tu ina i lalo le loto fa ftai. O le viinga lava le i le tua. Ana iai se isi upo e sili le fa ftai. E le mawhai ona tu ina i lalo. Momoli lava le whaaftai le li. Momoli le nganga whaaftai le tātou tamawhai whi au. O ia lava le ana tui matangi olo le teitaina le nei wha moi. Mai se fo i ole lona au waa. Sui ngai whaafea ngainga mo lātou whaltua. Le ngata fo i lea ole a wo mea mamai. E o sili e me se foi ole pa ia male lasi e o fanga poto ile nei a fi a pele o se famtalanga e momoli atu le nganga fa tai male fa malo ana o to le su mai ma tala mai au ma si mai le fala si ngata e le mawalunga le so ile fa moi nga ya ona a velo leo e faima fonga tau moli se ma ainga e me se fo i le fanau moli toi le nganga fa aftai ya te o tou sunga i fa fengainga mo lanto faltua me se fo i pa ia inga lua ya vi ia le li o maliele papa ngala o maliele fanga i fo malie fo i le loto o malie o tātou tangata i mea sili ua whaia e le atua i le nei aso o vai e o tātou mata. O le vi inga sili le fo i le li. Ai, momoli atua le wha malo i ia le atua o te manatu. O le tele i o vaenga e tau ana o iai sa ufa matalanga. Ai, o manatu o le ale o lava iai. Ana o te manu lava i le aso le nei. Nanga o le su maia nisio sunga i wha whengainga. E mai se fo yo niso e kalesia pa ia fo yo ainga ngalua ia la le to o ia se fa mtalanga na o se fa ftai pu ma se fa malo a le vi inga ia fo i lava i le tu i lona anga le lei te manatua lava i lo loto le mama ftanga ma Terry ina ua o Terry mo lo tau silafia o tau fa fofonga mai i le aso. O te lei loa le ni tangata. Tewi o te lei loa. O te lei loa i le o langa talu o na o lotu i le lotu le nei o le worship center. Au ta milo i le tele o malanga. Sau i New Zealand. O te lei va ai lava i le alo le nei o le sunga i le whawhengainga. Sa whaila o tala ia Tewi. Ma i mau pena o loa oi. I le tausanga leo le lua afe wha solo mai. Pea le tela i titi le taimina le te aonga ia sa ofe mai le pepe. Ia au sau pei malanga aonga misionale ma wha au pea le ngā luenga wha misionale tono le kalesia. O tele i loa ia tewi tonu lava o le tātou matanga luenga. Petai, ina ua fa upu ia fa pe upu fa faingo fie ina ua tu ua le malo ia ele le sa fai mamana mea Terry ia me se fo io la wa ia i tu ia sa no fufua ma va ia tu ile li me moni lava ele i atoa aso ia na ta mai ele tu spa ia tol sulu aso e fa no ai ile sile fanga le to na ole luas fulu lima aso
na o whaanoa ai e mawhiloa I materi. So, o au le tangata na vave ia na recover. Mai le mea le nei o le loto whaanoa. I le tausanga atoa ma le tele o tausanga na e tau ave nisi. Au ele I atoa se tolu se fulu aso. Recover lo loto ina ua umalamalama I le atua. Umalamalama I le ona le malosi umalava. Whapupusa o tala ina ua o fia whaia lava le nei upulanga o le e whaafonga mai. Ina ua walau mai ia le sunga I le taita ia le uli o te aduatu e te launga I le kalesia le. I le asosa le. Ina ua uma o na avele upa le atua. Hei, whawai mai ia le tanganta o le lii ia te au. E leo maua lava ia so ufia fia. Na te walau mai leo le uli ia te au o te aduatu e. Whai se isi tatalo ia te au ina ia. Whama whana pēr le ngango le tua ia te au. I le aso sā lea, a o le aso ngā fua. Oi, upu nei na o le tatalo. Whai mai ia le tatalo a le uli. Ia mese o le tina ia e loi le aso sā lea. Le atua whaafetai, o le tatalo o upu na whai le au na le atua. Na tatalo I le tatalo whaafetai. Whai mai ia upu le tatalo o lo mau I lo loto. Le atua whaafetai le tofi o Hynie. O lea ua e au maia I le taimi le nei. Mana tua mai o lea sa. I le aso ngā fua e so o ai. E sau e maa wheloa I materi. Ina ua o vai atu iai o vili ai. O auna vili ai. Vili atu tau mawhai atu se avanoa. Whaafetai I le alii. Ia na talia la usavali e pe o nei ai. O le wingo la ufamatalanga. E le lei le atua. O upu ia lei le tusi le nei o whata oto le poto o Solomona. E iai manatu o tonu le tangata. A o ala ia ma manatu e whano ai. E le loto le tangata lona ala. A o le atua na te taitaina le me ui ei o ia. Na ia iau manatu e se mai. Na ia te rifo inisi o manatu. Petai, I le finangalo le atua na taita ia mai ai ma ua matu whaatasia. Lea lai ai le so malona wha moe moe. Ia I se tasi o upu wha perfetanga na mai e le tina tatalo ia I ma ua. Le upu le nei o le. What's the word? O le divine acceleration. Lona winga ua whaavave le atua mea. E pe iana o whai atu. Ua mawhau ale tangata selfish na o ia. E le sila le fina ngalo le atua na te whaia mea. Praise the Lord. So, o le tala le na. E winga I le nei aso malona wha moe moe. Whaafetai lo tau susu mai. Whaafetai lo tau tala ula mai. Whaafetai wa maua lunga le aso. I le susu mai. Whaamalou mai. Au pa ia I hainga ngalua. Mai so le au whai ngā luenga. Ea mai se fo o le sunga le whaafenga inga ia po le malaina. Lea lala mai. Mai se fo o le tama. Whai whi au ia ene male. Tina ia ula. Nene I ngalo as tangata I tono le whale nei. O le upu moni ia iei le upu e whai le tulangi lea. E le ngalo se a fia si ona vau. E le ngalo a. A whai e ngalo. Au a lava ne I ngalo I lo loto. Mai se o tewi le ea la latu. Ia. Whaaftai le li wa iei le whanau. E le ia te au se langona whaape nei. Pei ona o whai atu. Na mamau manatu. A o le atua I le langi. Wa ia whaatupu ina mea whaape nei. Wa ue le isa u whanau. Ai whaafetai I le li. Wa maua la u whanau. Ona o le atua lai le langi. Praise the Lord. A whaina. Na lofa I ai lo lātou tama. Ma tausi wha maoni ma le wha pele pele. Ia. E moni a upo le tamalo le tu atu fasto. Au te alofa wha maoni fo I a te ri masiana whanau. O le mafua anga le nao le so. Praise the Lord. Ia. Nei tele na wase upu ma se wha matalanga.
Ia le vi inga lava e fo I le tua I mea le lei ua ia whaia. A iei so ma wha le tonu. A iei so ma se ma so ma aleu. Ma tua atu ina. Whale atu ina. Au te manatu. Ia, ngolo o ina le. Le lofa lau tele o le atua. Ina ia mawhai o nau fiufi nai. So se mea ua wha le tonu I le sila sila. Me lea, na ingo Stephen, ia, le mala ese ina, mala ese inai. Wa, tino I tasi tātou, alunga I tasi. Whai moni lo tātou walolofa I le li. Ia, o le tutu atu o le tamalo le nei. Ia, tasi tātou I le li. Te lofa wha maoni ia te o tau. E meso le whanau o tewi o loo, lala maima, tono le whale nei. Ia, o mawo, ma ainga, uma ua, au whanga poto mai le nei, a fiafi. Ia, whamanu ia tele le atua I hati o tau. Lea se mea ua whaanga ngau ina ono o le atua, ma lona fina ngalo. O lo tau sila sila ma mau. Ia, mai so lo tau vale alofa ia, tewi lea ma le whanau. Mai se le kale sia pele lono lonto. His Grace, Pastor Paul, ia, mai se, laina, ia, ma le kale sia pele lono lonto. Ia vea lava lo leo whatau wa o haini. Vea lava o le leo lava leo tewi tono lo maa inga. Moli o toi lo maa nganga whaafitai. A iai se me misi I se whaafitai o whaia. Lea tua I le langi na te pule te tele. E le upo e masani e lo tātua tunu I le tatalo le tamaloa I afi. Pea whaapoto lana whanau. O oe o lea tua. A whaia iai se mana onga e misi le tatalo. Ie whao popo e peo lau lava masani. Me lea, ia, tau ia nei e whamanu I tele lea tua, ia te o tau uma, I le toi taliwatu I ainga, ia, mai se fo I o lea so saa tai ao, lea so le li, ia, tātou ave I lea tua me uma, ia, ma tātou olu I lalo le, tafu le sa taulo, malu ai o tātou tangata I me uma, ia, mani whaale tonu sa iai, peo na whaiatu o ao maa whaale tonu, ia, na lava umo na tala no atu ma tu atu ia lo tau fina ngalo ale fiafi le nei ne tele na wasa u whamatalanga ia fo ia le vi inga I le li ilo nanga le lei ia malona wha maoni whaftai fo I le wosili ma la tau nei ia tape na ina I la tau uma na tape na ina whaafitai lava lo tau hanga le lei ma lo tau titi whaitamba ia wa maua lunga ai le nei fiafi au manatu tatala no mai lava sefu ili tai ana uma tātou sisi latu le pito leo lau aki mai laiti le po winga uma tonu I tātou toi whai lalo o palpala la tātou mantua aso ia pisi mal palpala fo ia lai tātou te ta aloi ia pe whapena ato ia whamanu e tele le li le la toi pasi atu le fonga le aso ia mo whama e ina manisio tātou po kalame wha umo le nefiafi ia le li Malo, ia, mai se patsi. Ia, o moli atu le nganga whaafitai. Whaafo I le atua le vi inga. Ia, o tātou I loa. Le wa umba, whaatolu ne na o whaati au tau. Wa umba nta talo le whai au. Wha umanga le la kako, au ke ronga. Pe umai ko ke fia o le mene whamai ia Pastor Hynie, la no le men tangi ai sion so lua fai mai. Joe, please. Can I have the fairy lights? Yeah, le umalam lama His Grace. Yeah, lang e mga aloy se mia. Please. Yeah, lama le vaya ngale. Yeah, lama le lai nam po wingara la tota. Yeah. Al ne fiafi. Yeah, watatala. Tatala. O to te falango me ta o to tatala. O lesi tatalo ya oto. O tulinga nganga. Yo. I want to thank you to all of Hynie. But I really want to thank everyone for tonight. It's been a pleasure. Thank you for making the effort. The people that have flown in from Australia. Our sister Grace have flown in from Samoa. Yeah. We even have a few people or Samui. Grace laying or la kakwakungu.
Yeah, there's even people here that have flown from Christchurch and Wellington, Nelson, Kaitaia, Papua New Guinea, or so many people, or Vanuatu, Sungayava, so Nauru, yeah, langai tutusa Vanuatu Nauru. It's asiale kiskepo kwa fapele olo. Yeah, I want to thank everyone. Tonight, I open the floor to you. You decide. Pole hal tai me te fia luai. Afa pe foi ne te fia no fo lana te mana au watu se eva no pole ise se fia fai sanga speech. No fa tu le ungali. Kipi uma meanga. Ele ko fai ang speech. Wa lava la lo tato. Yeah. Thank you so much, DJ Dave. You entertain us. Ole wa tatala la loi ole la tatala mai. Yon tatsu hatu foi la loi. Pule ha oi. A ere fia lotu tai no foi. Ma e si vai la loi moli. Au maripo. Ai pule lava oi. Ya wa tatala. Ya le avanoa ya. Te fai malanga hai. Ayo fa tali mai. Low hotel, but also Airbnb, low fat. Yeah. Thank you so much. Yeah. Come on, DJ, play a song. Let's Thank you, everyone. Pupunile mala uali ya imai Uagoto le fetua Walele mama Motusi alo upale Uamota yao Tafiu evile ya tuoe Uae moe Osilo uloto wa popole pei amole Mana tua mai ita La upele fa amole mole Awe mai ai saupu Se me alelei pefa asele mutu Tautua ia oe isi onu Lo ufia e petua i fea O pusata fai po o fea ua fai ai Ae popole lo uloto ne isatia lo loto